Ukrainanıñ çeşit köşelerinde 2500 sakura çeçek açacaq. 2017 senesi Küneş doğuşı memleketiniñ senesi olaraq ilân etilgen sebebinden memleketimizniñ regionlarda Yaponiyanıñ temsili saçılacaq. Ukrain fidanlıqlarında östürilgen 17 terek nebat bağçası ve Şevçenko adına milliy universitetiniñ territoriyasında yaraştıracaq. Nebat bağçasında birinci kere sakura daa 80 yıl evelsi çeçek açqan edi. Bu sefer Kanzan çeşitini sayladılar. Eki terekni Yaponiya elçisi Şigeki Sumi ve KMU rektorı Leonid Guberskiy saçtılar. Memleketlerimiz arasında dey olaraq em de medeniy, em tasil munasebetleri pekitilgen. Şunıñ içün yaqın vaqıtta Yaponiya sanat erbaplarınıñ kontsertleri, Küneş doğuşı memleketlerinden ketirilgen bediy sergileriniñ keçirilmesi planlaştırıla. Aprel soñunda büyük bir leyha meydanğa ketirilecektir. Bu büyük ölçüde bala resimleriniñ sergisi olacaq. Resimlerniñ ölçüsi, üç-dört metrni teşkil etilecektir. Gir Gernika serlevasını taşıycaqtır. Pablo Pikassonıñ Gernika serlevası büyük ölçüdeki resimni bağlı. Gernika barışıq tilegidir. Yaponiya universitetlerinen işbirlik miqyasını arttıramız. Tek yapon tiliniñ ögrenüvinen sıñırlanmaymız. Yani tabiatşınaslıq, tehnikiy ilimler ve diger gumanitar yönelişlerde işbirlik aqqında söz yürsetemiz. Yaponiya aliy oquv yurtlarınıñ istiqbalı pek yüksektir. Keçken sene bizge Yaponiyadan Nobel mekâfatınıñ namzetleri bile kelgen edi.